です。And I'm Marshall. 40代からペラペラを目指すアラフォーイングリッシュということで、今日は実際ちょっと聞いちゃおうと思いまして、私がアラフォーから英語ペラペラになりたいと思って今マーシャル先生のところに通ってるんですけれども、このぐらいの年から喋れるためには何やった方がいいか、どういうことをやっていくとペラペラになれるか質問しちゃいたいと思います、ダイレクトに。アラフォーイングリッシュ。私2人子供いるし時間ないですよ。学生とかだったらスタディしましょう、留学しちゃいましょう、そう簡単に海外に行けないだったら少しでも英語を喋れるように早くなれるか。Well, there are certain points that are very important. I think first of all is the desire to learn. Desire. 欲望。 You really, if you have a strong desire to learn, then things become easier. It's easier to study. It's very important. It's important to keep your motivation over time and keep going. So desire is number one. 喋れるようになりたいっていう気持ちが一番大事。Yes. まあそれは持ってる。Of course, the best way to learn is immersion. Immersion is when you really get yourself into learning. Highly committed. 喋らなきゃいけないシチュエーションに追い込む。 Yes, you go in as much as possible. So you would try and listen to as many things as you can in English. Music, you can listen to YouTube videos or watch movies, dramas every day. 毎日そういう動画コンテンツでもいいから英語のものだ YouTube 見てる時間があるんだったらそれを英語のコンテンツを見るようにしたりとか、 Yes, as much as you can. 同じ映画見るんだったらあれ英語に英語字幕とか。 Exactly, yes. It's best if you watch it in English, of course, but with English subtitles. That will help connect what you hear, the listening, the sound, with what you read. 英語の音声に日本語字幕で映画を見ても、まあなんか多少今なんとかって言ったんだろうなとかっていうのは思うんだけど、ほとんどの単語がわからないもんで、なんて言ってるかがわかんない。あとは映像で補強するっていうのとか、あとあれかな、知ってる話を見るとか。 Yes, that's true. Like songs that you know, music that you know, TV programs that you know, movies that you have seen, but now you go back and watch them in English. 見たことがある映画、まあ私だったらもう繰り返し見てるだけでもののけ姫とかもそのもうセリフ入ってるから、それを英語で見るっていうのがいい。なるほど。Yeah, and of course, it's always best to have a conversation with people. That's the easiest way, the best way to learn. But in your condition, I guess it's not the easiest way because you're a busy lady. You're a なかなかそう実際喋る時間。 So if that's the case, then you have to listen on your own in your free time. You can listen on the train, you can listen at home, you can put it on your TV and play it. And you have children, so I would recommend playing English movies and English dramas for your children. You listen and watch them together. なるほど。子供と一緒に英語を見れば、多分私垂れ流しても8割方わかんないのよ。でも右から左へなのよ。ペッパーピッグとかだったらわかる。ペッパーピッグ。そうキッズ向けのコンテンツからスタートすればいい。That's very good. For your children, from kids' contents, it would be excellent. And also, it is helpful for you. But it's good to pick adult content as well because it's more realistic in what they talk about. They have a lot more very interesting, difficult words, and it's important. Also, it's more interesting. 例えば「タイタニック」とかを英語の音声にも英語の字幕で見た方が自分も面白いし、ちゃんと日常に必要なワードとかがいっぱい入ってる。And it's easy to continue if it's something that you're interested in. 私が面白いからね。ペッパーピッグ見るよりも。アラフォーイングリッシュ。 If there's some music that you like, I would recommend studying those lyrics. なるほどね。And understanding everything that's being said, and then when you listen to it every time, it really locks into your brain. You remember very well, especially with music. 分かりやすいところで言うと K-POP とかは、なんか日本語バージョンと韓国語バージョンと英語バージョンとかで3バージョン歌ってたりとかするから。Yeah. Listening to TED Talks.
あ、TED。TED Talks are very good, and they provide subtitles, and you can change the speed. じゃあもし TED を見るんだったら、最初一回日本語字幕とかで見て、見ない。もう最初から英語で見るってこと？ Understand as much as possible. If you don't understand very much at all, if it's very difficult, go back and watch it in Japanese or with Japanese 先にじゃあ subtitles. 英語で見て、分かんなかったらもう一回日本語で見て、こういうこと言ってたんだと思ってもう一回英語で見る。Yes, yes. You don't have to go back and translate everything into Japanese. If you don't understand something, it's okay. 分かんなくても OK。 It's okay. Keep watching. Next. Right? 見続ける Yes, ことが yes, 大 yes. 事。 Sometimes when you have a conversation with somebody, you don't understand what they said. But if you stop and just try and think of what they said, you miss 実 the 際の say. ね、会話の流れの中では、Yeah, 分かんなかったから今の何だったんだろうってずっと思ってると会話に入っていけないから、 exactly. もう分かんないけどそれも流して分かるところだけかいつまんでなんとなく理解するその能力が大事だよっていう。 Yes, yes. And so it's important to sometimes keep listening, なるほど。 even though you don't understand. Try and get as much as you can. アラフォーイングリッシュ。 I also have to be able to hear what I'm saying, my pronunciation. 自分で発音してみて自分で聞くっていうのが大事。 Yes, yes. 正しい発音を知りたかったら聞けるばっかりじゃないから、そういう時ってどうしたら？ You should ask a teacher. It's very helpful to have a teacher to help you because they can answer those questions. They can help you work on your pronunciation. They can point you in the right direction as to what you should study because of your different levels and experience. そうか、じゃあやっぱり人に聞くのが一番そのプロナンシエーション、発音とかもいい。 Oh yeah, yeah, it's very important. なんかよく私がやるのは Google で検索して何て読むかわかんない時にスピーカーマークみたいなのを押すと発音してくれる。 That's true, yeah. から一応それで聞くんだけど、それこそ聞き取れないわけ。 Recently, I'm addicted to Oshi no Ko. まあでなんかなんとなくこうかなと思うんだけど、それよくほらセノニムって言うじゃない？セノニムあれなんて言ってるか全然わかんない。 Synonym. セノニム。文の中に入ってるのが合ってるかどうかわかんないから、やっぱり人に聞くのが一番。 That's right. 例えば週1回英会話に来るとかにしても、なんかこういうの発音とかわかんなかったんだけどこれで合ってるとかっていうのを自分で持ってきて、それもまあデザイアってことなのかもしれないけど。 Absolutely, and I really recommend that. It's a very important point. なんとなく英会話に週1通ってても、やっぱその時間だけだと難しいかもしれない。Well, it's helpful, but it's better if you come with questions. And so one thing that I recommend for my students is training your mind to think in English. 自分の中で考え事を英語でするようにする。 Yes, so for example, if you're sitting on the train, say, okay, I'm going to try thinking in English. You count to yourself. 1, 2, 3, 4, 5. Now I'm thinking in English, and look around and just make sentences in your mind. I wouldn't say it out loud because people will 座っている人の服は可愛いけどどこのお店の服だろうな。 Exactly. And then just practicing in your mind, and you think to yourself, how do I say that? I don't know. Bring that question to the class. 持って書いてメモして持ってくれば。 Yes, and if you bring those questions to the class, your learning pace, speed is much faster because we know exactly what you don't know. なんて言うんだろうと思った時にそれをメモして持ってきて。 Yes, yes. それってなんて言うの？ It helps you learn a lot faster. アラフォーイングリッシュ。文法全然単語もわからないし聞き取れもしない人っていうのはどうすればいいか。 For example, if you're watching a TED Talk, you come to a point where you don't understand. So you would look at the time, it corresponds with the part that you don't understand. Right? They say something at 1 minute and 15 seconds. Write that down. Bring that to the class. We watch it together and we explain to you exactly what that means. It also helps us to find what you don't understand and attack your weak points. でもさ、分かんない場合ってさ、もう一言目から何言ってるか分かりませんみたいなさ、そういう場合もあるじゃん。その超ビギナーの場合は単語帳みたいなところから始めた方がいい。勉強の仕方がわからない人が結構いるんじゃない？
いわゆテるキスト Z 解みたいなああいうペッパーピッグを英語で見るところから始めた方がいいとか、いや子供向けのコンテンツさすがにわかるでしょみたいな、 You have to do all of the above. 両方 All. Then, and then you have to watch and you have to make a vocabulary notebook and you have to learn. If it is too difficult and you really can't understand anything or very, very little, that's too difficult. You should try something a little bit easier. Peppa Pig is fine, or other cartoons or animations are good. That having been said, there are two kinds of learning. One is where you would stop at each word you don't understand, each phrase or word. You stop, look it up in the dictionary, write it in your vocabulary notebook, understand, and then move on. That's one kind. Another kind of learning is where you just keep going. You continue. Even though you don't understand everything, don't stop. っていうのもで、そう私がいつもマーシャルに出されている宿題は分かんないのがあったら全部メモして調べて単語帳に書いてっていうのをやってるけど、 Yes, yes. それも一個のやり方だし、 Yes, それと並行して分かんないけど全部聞き流すっていうのも Yes. やるのも大事。 And then in the end, how much did you understand, right? You try and see what percentage, 50%, 60%, and you know, that helps you develop speed. YouTube で今皆さん見てると思うので、ペッパーピッグもテッドも YouTube でタダで見てますから、じゃあ分かんないところがあったら、調べて。アラフォーイングリッシュ。毎日一記事だけ読もうとか、 Yes. そういうふうにしていくといい Yes. ってこと。 And the other method would be, for example, reading. If you read a short newspaper article, I recommend learning every word, putting those in your vocabulary notebook. Whereas if you are reading a novel, a long book like Harry Potter or something, try and read it at normal speed and keep going without リーディン stopping. グになれるっていうのもね。 Yes. もしなんかその毎日1記事英語で読んでいこうと思った時に、なんか私たち普通になんか記事日本語で流れてくるからどうしたら英語で見れるんだろう。 Newspaper sites. 英語のニュース、 Asahi Shimbun. 朝日新聞のイングリッシュがあるってこ Yep, just type in Asahi Shimbun in English and it'll come right up. と？その朝日新聞の英語の記事で1記事毎日読んで分からなかったら全部単語メモしていこうとかっていう風にまあやっていけばかなり練習になる。 Yeah, and there are many other English websites, newspaper websites, New York Times, The Guardian, there's the Washington Times, the Los Angeles Times, there are many, many. CNN you can do, there's Yahoo, and but I recommend the Asahi Shimbun because it's all free. You can read as much as you want. The Japan Times, on the other hand, is an excellent newspaper, but they charge. あアラフォーイングリッシュ。今のやり続けると、ある程度英語力がついてくると、じゃあ次のステップでやった方がいいと。どこに行けばどこ行けば英会話スクールとかじゃなかったら English schools are excellent for lessons, but you want to spend more time having conversations freely with people, various topics that come up naturally. But you can make a friend online. But I recommend English conversation lounges. あ英会話カフェ的な Yeah, English ラウンジ conversation cafe, yes. They're very good because you can meet various people and you can have different conversations. 行ってみたいと思うけどお前何言ってるか分かんないよみたいな感じにはなら大丈夫。まあ行って Oh, み of て course, everybody's at different stages in their English development. And people who are at a higher stage, they see you and they want to encourage you. あ They want you to, if you 一 just 生懸命聞いてくれるかな yes, yes, 頑 they'll 張れ頑 just- 張れみたいな yes. The fact that you're trying is the most important. And if you are trying to learn, everybody respects う that. ん And そうか。 Mm, これちょっとエリアによっちゃうかもしれないけど英語のお話しするお客さんがよくいるお店とかがあれば表参道のトゥールームズっていう店があって、店員さんが海外の方感じだったりとかがあと私が知ってるのはクラブメット日本語喋れませんっていう店員さんホテルの店員さんが多くてなんか海外旅行に来たつもりになれる石垣島とトマムかな。 So- I mean, there are many places like the British pubs. ああハブ The ハブ hub, yes, the hub is a one famous one. Some kind of club activity. ハ Yeah. ブってこのダンシングクラブじゃなくて No, dodgeball club, hiking club. ハイキングクラブとかで
まあ、海外の方がたくさんいらっしゃるような、So something like that is a good way to meet a lot of people. それどこで検索すればいいの？ Clubs with foreigners in Tokyo, maybe あ something あ、 like なる that. ほど。 Meeting foreigners in Tokyo, maybe meeting places. Yeah. そういう場所が近くにないとしたら、やっぱ今ってオンライン、有名なネイティブキャンプし、You can take lessons online. You can do a chat thing. Just hello talk. You can meet lots of people who want to speak English. But it's great to have a real friend to practice speaking with. うん、 And you meet and you talk about various things and you enjoy it. And 楽しい話題を英語で自分の本当に話したいことをねえねえ聞いてよ、うちの息子がさみたいなのを英語で話せるお友達がいると一番ベスト。 very good. And you use hand gestures and you can actually communicate. You understand that even with your English level now, you can talk and you can have very good conversations with people. 海外の友達を作って毎週ズームするとかっていうのはいい。すごい、 yes, そういう yes, のね。 excellent. That だっ would て be 一番いいのは彼氏作ることって言うもんね。not for me. ドキドキを止めないでまあでもアラフォーなんで、最強のやり方なんですよ。そうだね。アラフォーイングリッシュアラフォーでなかなか省いけない。アラフォーでなかなか省いけないな。If you don't have time, it's difficult. And time is very important. If you do have time, there are many ways you can spend your time practicing English, like volunteering as a tour guide, ああ、ボランティアとかね。 accepting homestay students into your house. ああ、ホームステイで交換とかでね、子供たちとかでやるのもいいし、学校とかその保育園とか幼稚園とかに海外の方のお父さんお母さんがいたら積極的に Yes. 「ハロー!」みたいな Yes, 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 yes. 何私あなたの友達になりたい。I wouldn't be like, hello, nice to meet you. I want to be your friend. That's a little bit, that's kind of like, oh my god, I don't know about this person yet. When I was in university in the US, I wanted to practice my Japanese because nobody spoke Japanese. And I wanted to practice Japanese. So sometimes I would see an Asian looking person and I would say, 日本人ですか? And they would say, oh, hi, so this, and I would say, oh, yes, yes, I lived in Japan and here, and I would speak to them in Japanese as much as possible and show them around the town, and I would try and practice. そうか As much そうや as I って could. 日本語喋れるようになってきたっていうことなんだな。マーシャルコミュニケーションして、あ、この人なんか喋れるとか私と喋ろうとしてくれてるっていうのを見せてちょっと友達になれたら、そもそもね、あ、そうそう、ね、はい、ビアパブでお友達になった話して、そうそう。はい。ということで、じゃあ今教えていただいた要素を踏まえながら私も、なんかこうちょっとこれなんて言うんだろうわかんないなと思ったら、それとりあえず日本語でメモする、 Yes. 英会話に来るときにそれを持ってくるとか、まあ時間があるときはちょっと映画も自分の知ってる映画とかをドラマとかを英語で英語字幕で見てみるとかっていうのを音声切り替えできるようなコンテンツを、まあ、実のクラスとかで見ていければなと思っていますので、引き続きアラフォーながらにペラペラ目指せるように頑張って英会話を学んでいきたいと思います。皆さんも参考にしていただけたら嬉しいです。一緒に頑張りましょう。See you! バイバイ。 Bye bye.